أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعبود بقدرته، المشكور بنعمته، المرهوب بسلطانه، تعالى جده وتبارك اسمه ولا إله غيره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد محمدا عبده ورسوله. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني، قبل أن نبدأ برامجنا في التلفزيون وفي فيسبوك وفي الأماكن المختلفة، الإخوان في يوتيوب، نرحب بكم، وبعد دقائق سنبدأ في التلفزيون أيضا، ونبدأ في فيسبوك، ونبدأ في أماكن أخرى. Mes frères et sœurs, dans quelques instants, on va commencer le programme dans la télé, Facebook, WhatsApp, Imo, wontsi pia ngaridjo wa connecté harimwa mna muda mshashi yapvo. Raha redja ndjiya harimwa ze programme izo, usiku wa leo ngaridjo uona ze aya ikao zisilimisha wanadamu, nde ze aya ikao ngazonesao ye puissance yahe Qur'an, ngaridjo uona ze aya izo rizidjuwe, riamini eya riumba rendjeze imani avant yahe vendredi ridjo hudja riwombe dua, sha ngandzao rione ndrongo ikao mwanadamu ye imani ngedjo hendjeza, ngedjo mwendjezeza courage, hata eka dja nguombwe dua vendredi, she imani yahahe sa ngiyo plus, imani yahe ngiyo yindji. Haizo raha redjandisa, ngaridjo muzisa nirandze kangendao, ngamdjuo kana usiku wa djana, ngapvo mndru ikao hakaudunga ye darasa yapvo, mndru ikao ye page yahahe yakaza foto la mndru ulo hawazi, yaani nda wanu wandru ikao ngwaona ze page ze chaîne zahao zaheze twabia, twabia, twabia. Haizo yapvo karidja djudjuwa rimbloke pvanu, au kana si karitsumona. Ngapvo wandru waridjuliza ze habari, shele mtsidjo fikiri kabla riwono karidja kandza riwa bloke, au kasisi. Ho wa bloke yo ngiyo très, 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 yo ngandzo mndru ya étudier ndrongo zindji. Ka Facebook yo facile, sha YouTube harimwa chaîne ikao ngazindjiyao, wawono ndrongo yo ka difficile ho mndru shinda ya wa bloke, harimwa YouTube, au ka ngandzo utsahe dzina spécial uzime. Sha zinu kampuni, yanu mashirika, yendesao ndrongo za groupe za twabia mbi na hindri, wawo tsodo ndjiya heni mahala, ngamdjuwao enamna ye dunia iliyo, wao ngwandjiyao, wao ngwaona puissance, ngwaona technologie zahao, za udo ndjiyo mahala pia, we publier ze ndrongo zahao, za ushamfu na twabia mbi. Haizo yapvo lazima nimweshelezeni, mndru yatsidjo hausiwa, yatsidjo nerveha, ngandzo mndru yelewe e dunia enamna iliyo, mndru yelewe, mndru yadjiconcentre ne darasa, mndru yadjiconcentre ne darasa, eka uono ngapvo mndru ikao handjiya na ze page zahahe ngizo na mafoto ya ushamfu au video za ushamfu, mdjuwe uka wao ndo wendji, wao ndo wandru walo ze izo chaîne ikao ngazilipvao mapesa, ngazilipvao e mashirika yanu, ngamdjuwa uka wao wandru walipvwao mapesa, ili wafanye ze ndrongo izo. Haizo mndru yatsidjo shangaya, tsikandza nimweshelezeni ye nukta iyo, mndru yatsidjo djiconcentre hamba bo fundi, le foto lawo la ngali ridérangeo, e ngaridjo ka ulifanya. Pvoko izo chaîne za twabia mbi zendao zilo YouTube, zilo harimwa ze chaîne, karina koshinda rizitowe. Yesihi karina koshinda rizitowe bo watukufu. Ritowa inu pvo tsondje ndrwadji, ritowa ila, haizo, yapvo izo page zahao zendao. Tsikahandza nimweshelezeni nukta iyo, mshele mndru yatsidjo djinerve, mndru yatso amba fundi, ngapvo tsola uritabisho. No, no, no. Iyo nde namna, pvanu ngasi harimwa réseaux sociaux. Ngapvo waheze ndjema, ngapvo waheze mbi. Ezo eka uono page ya mbi, idja ikaza pvo dju, utsidjihafilishe, uka bo fundi ngapvo page itsa ila mbi, ngaridjo ka ifanya, ko pia ngwao YouTube. Wao pia ngwao YouTube, waruhusiwa wake YouTube, zinu tsi mashirika yahatru, watukufu. Yaani tsi mashirika yahatru, si karitsendesa mba ndrongo, sisi tsi ndo wenyi ye YouTube, si wandru rifanyao rikontrolewao ni YouTube, pvao wao ngwaonao, heni mndru ngena hazi yahe, wao ngwaona ze hazi zahao, wao ngwaonao ze hazi zahao, zaho ushamfu ne ze twabia mbi, ngwalipvwao mapesa, tsi basi ngwasaidiwao, yapvo, karina tsodjuwa, tsodjuwa riwatowe, e ngariwatowao dje, karina djuwa riwatowe sisi. Haizo, iyo tsi Facebook, Facebook, tsiono ngapvo wandru wanipvesha invitation, yaho wandru wao, ze groupe ndizo wizo, ze page ndizo wizo, zaheze twabia mbi, sha tsizi bloquer. Facebook wanipvesha tsizi bloquer, sha YouTube, tsina kaudja mbloquer. Za barindi, uka ngwandjiyao, izo chaîne zilo en libre. Eka wawono wandru walo wendji mahala, wo profiter wadja. Za barindi ni, ili wadjo fanya publicité hao. Yapvo tsikandza YouTube mwelewe randzi, ngeridjo undjia oharumwa ze habari zahatru, ngeridjo handisa apvasa inu ye darasa, neze aya ikao ngarandzao uri mnikeni zo, sha tsikandza nimwelezeni uka wo wandru ikao wo ucontrôler mahala walo wandru wendji, ili wandjie, yaani wateze publicité zao. Sisi karina udjuwa riziya uka wandru walipvao YouTube walo na ze compte za ngaridjo ko waziache, na inu YouTube yaho wandru pia. Ayizo tsikandza nimwelezeni bo wandru. Apvasa inu ngaridjo utriya Facebook, ngaridjo utriya Facebook, ili ridjo handisa, riwone o wandru ikao ndo waka usilimu, neze aya zatsongeza wandru wanu waka usilimu, ngaridjo uziwona harimwa mna muda mshashi pvanu, bo watukufu, apvasa narindjie ho ndziani randise, ili ridjo uwona o wandru ikao ndo waka usilimu, riwone ze aya zaka utsongeza wasilimu. Ayizo watukufu, ngaridjo handisa o wakati nda unu uwo, ili riwone o wandru ikao waka usilimu heze aya za Qur'an, riwone ezinu aya ndazipvi zatsongeza o wandru wanu waka usilimu. Ngebidiyo riwone o wandru wanu waka usilimu ha ndrongoo hindrini, ngarandzao riwone ze aya zatsongeza o wandru wanu waka usilimu. Ayizo ngaridjo uwona ze miracle zahe Qur'ani, riwone zindji. Watukufu wa Islamu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu wa kheri wa imani na mahaba na Uislamu, usiku wa leo raha redja ndjio harimwa ze habari, ngaridjo ka uwona ze versets coraniques, nde ze aya zatsongeza ye ma savants, ne ma docteurs, ne ma professeurs wa hodari wahe dunia waka usilimu, nizo kazina utrangaziwa oharimwa ze télévision zaho wazungu, kazina utrangaziwa oharimwa ze télévision mziwonao, itsidjo triya nvu o Uislamu urenge nvu. Sha sisi wahe dini, ndasi ridjo humnikani ze formation zinu. Mdru atsidjo shanga, kabofu karitsuziona BFM TV, karitsuziona France 24, yapvo hula tse kaseti, kandzambi bofu pvanu wandru wanu wasilimu wo, kwatsudo pvitsiwa, yapvo kato mdru alatse kaseti. Yango fikiri ka BFM TV, hau France 24, hau CNN, hau BBC, ngo fikiri ka ze chaîne izo, ndezidjo ka udja zidorenga ze aya za Qur'ani, zaho wandru wasilimu heze aya izo, zidotriye ma professeur wawo wazungu, na wawo wazungu, zidotriya professeur Mngereza na Mmarekani na Mmalma, uka docteur fulani na professeur fulani, hawono aya, haifanya recherche, hasilimu, yapvo wakati wo mdru alatse kaseti. Hauka wedo andza wazifanye, yapvo wakati yo wadjo ambilwa ngwasilimisho wandru. Yapvo ze télé izo zitsodjo balwa. Ze télévision izo zitsodjo balwa direct. Amredjezo, ze télévision izo zitsodjo balwa direct. Hauka pvo wenyi wazendesao, o wandru waheze ma franc-maçon, neze Illuminati, eze Illuminati, neze franc-maçon, waabudu shetwani, ne ma franc-maçon wendesao ze ndrongoo zinu pia zahe économie na izo pia, yapvo watsodjo baya ze chaîne izo. Eka wado andza wadorenga ndrongoo hama nda zinu za aya za Qur'ani no wandru wasilimu hasibabu ndizo, yapvo wakati yo mshele mdru atsodjo shanga bofu, tsabu mi ndjaziona BFM TV, vavo ulatse kaseti. Bofu mi ndjaziona France 24, yo ngwandzo zione ndahu ya mkani baraka, yo fikiri ngwadjo ko honesa, ndrongoo inu mkani baraka. Ayizo wotsi ndo wadjo ka honesa. Watukufu, usiku wa leo ngandzao ripveze ripartage video, emana karitsulinda makafiri wa partage, karitsulinda wanafiki wa partage, hauka kwana udjibiwa waone o wandru ikao wasilimu he Qur'ani, kwana udjibiwa waone o wandru ikao waelewa e ukweli wahe Qur'ani, ridjo ka waona usiku wa leo e wandru wanu. Ayizo nambeze mpartage video, na ripveze randise, ngaridjo ka uona zila video tsi hale pvanu, harimwa mna muda mshashi pvanu, harimwa wana segondi pvanu, ngaridjo handisa uona zila video. Ayizo yapvo sa tsizingara ze tablette tsa zinu pvanu ngamonao, tsizingara zila tablette, yapvo ze habari msanga msanteo ze habari uka rangu fundi hasa zingara ze tablette, yapvo nga ndrongoo zindji yadjo ka uronesa usiku wa leo. Watukufu, usiku wa leo ngamdjo nisamihi ke matsozi yanishindi, haukana ye Qur'ani ngiyo na ladha, ye Qur'ani ngiyo na secret, ngamdjo ndo nisamihi ekaya ye sentiment ini dépense, Iyo nde mahaba yahe Kur'ani ya Mwenyezi Mungu, iyo nde furaha pvona wona au niwonao wanadamu ikao wotsi Waislamu, wotsi Waafrika, wotsi Waarabu, sha wazungu, wala harimwa ntsi nkuu, harimwa ze puissance zahe dunia, wasilimu hasibabu nde Kur'ani, wareconnaisse ukana ye Kur'ani ngiyo na secret zatsuparo vumbulwa ni mwanadamu, na kapvatsi mwanadamu yadjoshinda yazivumbuwe. Yapvo lazima wakati ye matsozi yo ushinda mwanadamu, ye sentiment wakati yo ushinda mndru, mndru ha dépenser ha. Watukufu wa kheri wa imani, ngaridjo uzandisa bofu. Iyo nde thème ya leo. Yenga zindji. Tsi ndzima, tsi mbili, tsi ndraru, tsi nne, tsi ntsanu, zindji. Ridjoka hudjapvo rizeleze bo watukufu, haizo yapvo apvasa ngaridjo handisa ritowe Fatiha, ili rindjiye ho ndziani, apvasa inu tsikandza ni partage oharimwa ye page, ze page zahangu, ili nihundre ze adjiri tsena oharimwa ze page zindrwadji, watso udjuwa udunga hunu, wadjo udunga oharimwa ze page zindrwadji. Yapvo dans quelques instants ngaridjo handiso wona ye mafoto yahe maprofesseur, nane madocteur wa hodari wahe dunia, nane ze aya zatsongeza wasilimu. Ya Allah. Ladha, ladha ye Kur'ani maskini pvo rilo niyo risomao ritso udjuwa ye ladha. Wallahi ngasina ye Kur'ani ngarisomao sha karitso elewa ye ladha yahayo raha. Leo ngaridjoka udunga mafoto yahe maprofesseur wahe duniani, ne madocteur mahodari, ne ze aya zatsongeza waka usilimu. Na ze recherche wazifanya waka uhundra uka ila nde Kur'ani. Ila nde Kur'ani nyitukufu, hata mimi wami ngamdjoka ushindwa. Hata ze aya wizo eka ngamzisomo ye ziungo wizo ngazandiso trembler raha nedjandiso soma zila aya. Ngamsubuti nambe ukana zila aya wizo zandiso tsongeza ne trembler raha nedjasoma. Haina mwanadamu udjiviwa ne Kur'ani yadjo handza yeneyo harimwa ye dunia, na pveze yakentsi place yahahe, ya pveze ya partage video, watsidjoka mndru harate aya ndzima yapvo, au harate professeur mdzima yapvo, au harate secret ndzima yapvo, hudjoka sababu ka huhomo mpartage. Bofu, tsamba mndru apveze ya partage, ngarandisao ze habari, apvasa inu ngaridjo usoma zila aya, ikao ngarandisao, ye ngarandisao ndapvi bo fundi, kamakini randise, ba ze ndrongoo ngizo zindji. Ngapvo ze aya amdjo ndo mnikani ze video ne mafoto, hata ngapvo tsanu hunu, mafoto tsanu hunu yalo mendji tsena, tsisa tsirenge mafoto mendji mendji tsanu hunu mendji. Eka udjwandza wangaliye ngodjo shangaya. Bofu, ye mafoto namwangaliye, mafoto yanu piya ngamdjoka honesiwa yo usiku wa leo. Zinu nde ze recherche zahe maprofesseur ne masavant wahe dunia, waka utunda wadjuwe ezilo harimwa ye Kur'ani. Basi watoso, wasaluye, wadjuso mhono, wamba chapeau. Ye Kur'ani inu ngiyo na habari. Ngapvo video zilo pvanu, ngapvo mafoto yalo pvanu piya, ridjoka udunga ze secret, na haina secret yapvo lazima ritowe aya, rivumbuwe o mahala ze habari zadjiri, nane professeur yaka udécouvert ze ndrongoo izo, ne zatsongeza yasilimu. Yapvo ye darasa leo, inu nde yabaliya mnofu, inu nde yabaliya le kondohondo, inu nde yabaliya ye ndjizi, inu nde yabaliya ye ze kheri piya, inu nde yabaliya ze secret, mwanadamu napveze adjipange. Fundi etowe Fatiha, apvasa inu ngaridjo towe Fatiha, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, ba leo ngarilezao ze secret zahe Kur'ani, ya Allah, djaaliya hutukufu wahe madzina yahaho, relezao ze secret zahe Kur'ani, ne ze secret, ne ze miracle zatsongeza wandru wendji wasilimu, mahodari wa ilmu na ujuzi wasilimu heze aya zinu, djaaliya ze aya zinu, ridjoka uzisoma usiku wa leo. Ne ze secret ridjoka uzitowa usiku wa leo, zahe Kur'ani yahaho bo Mwenyezi Mungu. Djaaliya ze aya zinu, ne ze miracle zinu, ne ze chance zinu. Hauka zinu ngarandzo rizambe ili rielewe ndro ava ya uomba ye dua yahatru yahe vendredi. Ava raha redja uomba ye dua, ridjoka hiombe vendredi, ngandzo roneso wanadamu, mani message zindji. Riwaonese exemple zindji za hwendjeza ila imani ya mwanadamu, hata ila vendredi kaidja ngaromba weze dua, sha ila imani sa yendjeza, yani yendjeza wani. Besho mndru aamini, sha ngurudi ya amini zaidi. Même mndru aamini be imani itsongeza zaidi, mndru ngu amini Kur'ani sha ngurudi yendjeze confiance plus, hizo yadjoka uona, ne ze preuve ridjoka umonesa, ngudjo endjeza confiance ya saya, yapvo confiance iyo ngedjo utsongeza, ila dua ridjoka uomba ye vendredi, insha Allahu Taala, ridjiconcentre hakuu, rike wandru wa udjiconcentre wa imani ya nvu, riombe dua idjoka kabuli nasi ho handza hahe Rabbal Alamin. Yapvo apvasa ngarindjiyao ho ndziani, ngaritowa we Fatiha, mndru yatsidjo shangaya bo watukufu, ngapvo Ngapvo wandru watsongonuzisa uka bo fundi, tsiono commentaire djana, ikao pvo idarasa yahisa, mi ubwa ze commentaire mbapvi tsangala mbapvi wakati, halafu tsibwa ze commentaire mwangaliyo, ngapvo wandru watsongonuzisa uka, ewa no fundi apvasa ze karavati, apvasa ngazidungo valwa na bushuti, ye pvanu zinda zipvi tsena apvasa ze karavati, ngazivalwao neze bushuti. Ya izo tsiono wandru uzisa oharimwa commentaire ila djana, nde mana ukao tsikandza nipveze nirépondre, ridjo ndjio oharimwa ze habari zahatru, uka pvanu apvasa ngasi 2020. Za mulamula tsi za munu munu, za 2019, izo tsi nde za 2020. Haina wakati ngapvo changement, haina wakati ngapvo ambiance, haina wakati ngapvo haiba, haina wakati ngapvo izi ndrongo zahazo. Mdru atsudjo shangaya, hapveze hadjishangaya, hadjo djitria palpitation, uka ngamtsoona apvasa fundi, ze bushuti ngazivalwao na karavati. Ye kudjambilwa uka pvala rika 2019, apvasa inu ngasi 2020. Yawe karavati ya 2019, yo uvalwa nele koti la 2019. Ye kudjambilwa uka haina mwaha pvo tsoka za nyumeni, haina mwaha pvo tsoka za nyumeni zalawana. Utsidjo shangaya hunuzisa tsena le suala bo mkana baraka. Watukufu wa imani, ina rindjie oharimwa ye ndzia, na rindjie oharimwa yeze habari randise, ba Mnyezi Mungu mtukufu ngwishiyo izo rambao, nguriwono ngwishiyo izo ikao ndo rambao. Na ritowe ila fatiha ndjo udjusa inu nandise ze video. Fundi, pveza wandise uronesa, amdjo undiso monesa nitsi hale pvanu, sha na randise usoma zila aya. Watukufu wa kheri, na randise usoma zila aya. Wananyasi mdjihundrao harimwa YouTube, ngamdjo unisamihi, ngamono uka ngendao ndro iho, sha ngani mshandjeo ni connexion ya sa tsena, nimtiniye ni connexion indro adji tsena, inamna djibu fundi, ngani mtiniyo ni connexion indro. Hitsi mshandjeyani, tsi mtiniyani connexion indro adji, owandru mdjihundrao YouTube, beishwa ika henda, sha tsika ushanje nimtiniye ni indro adji, idjo ka plus fort, idjo ka puissance, raha na inu ikao mkaurumia, yapvo sa tsi mshandjeyani, awa pvasa ngedjo handisa, mdru atsidjo shangaya, mdru atsidjo kana harara, ba pvo tsika handza nimshandjeni e connexion, nimtini connexion indro adji, idjo ka ndjema, idjo ka puissance, hauka ze aya za leo, neze miracle, neze miudjuza ridjo ka uziona pvasa, ngizo na habari ndjema halisi. Fundi na ritowe fatiha ya hadja, ridjo undja hondziani, ridjo handisa. Fundi na ripveze ritowe fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على النبي محمد الأمين. وسلام على عباده المرسلين. Ya Allah, ya Allah. Heze aya ridjo ka uzisoma usiku wa leo unu sontsi pia, no wadjo ka uzishiliya, ze aya zinu. Ya Allah. Heze miudjuza neze miracle zahe Kur'ani inu ridjo ka uzivumbua usiku wa leo, ya Allah. Ikao zitsongeza maprofeseri, na wandru mahodari wa biologie, na wa epsiologie, na wa idéologie, na wa masava mahodari wa sayansi, wasilimu heze aya zinu. Nizo ngasi, nizo ngarizisomao sha wendji kwatsurambuwa utukufu neze secret za heze aya izo. Usiku wa leo ridja rikentsi si wandru wahe eri darasa, ya Allah. Usiku wa leo si wandru wahe eri darasa ridja rikentsi rishiye ze aya izo. Rivumbuwe wandru wawo, rivumbuwe zadjiri zahe Kur'ani yahaho iyo ze miracle izo. Ili rendjeze imani plus ava yahe dua ridjo ka uomba e vendredi. Ya Allah, djaaliya ze aya zinu ridjo ka uzivumbua leo, neze secret zilo pvo hari pvanu. Djaaliya zike sababu, usiku wa leo unu. Haina mndru udungo e darasa inu, nedjo dunge darasa inu. Djaaliya ze aya izo no utukufu wa heze aya izo, zikaye sababu, haina ulo harimwa tabu zilawe, ya Allah. Djaaliya ze aya izo, zikaye sababu, haina ulo mwade, owade urohe, umnike unono. Djaaliya ze aya izo ridjo ka uzivumbua usiku wa leo, zikaye sababu, haina udjo ka handza yazaye, ze aya za Kur'ani izo, zikaye dalao, wende wahamba uka e Kur'ani yo dalao. Haina mba ndrongo, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Haizo riamini uka linu dalao e Kur'ani inu, haina ndrongo pia. Haizo djaaliya ze aya izo ridjo ka uzivumbua usiku wa leo, zaheze miudjuza, neze miracle ridjo ka uzivumbua usiku wa leo. Djaaliya ze aya izo ya Rabbal Alamin, zikaye sababu, haina mwanadamu ikao ngwandzo yahundre wana yazaye. Djaaliya zike baraka na unono zilekeze ye mba nele dingo lahe mdrume hahe wazaye ya Rabbal Alamin. Djaaliya ze aya izo ridjo ka uzisoma leo rizivumbuwa ze secret, neze puissance zaheze aya izo zikaye dalao, haina mndru ikao hawana hahe wapoteya, wadungu bange, wadungu mvinyo, wadungu twabiya mbi, Ike dalawo ze aya izo, zilekezo wana wawo ze akili, ziwatowe harimwa bange, ziwatowe harimwa mvinyo, ziwatowe harimwa gurupu mbi na twabiya mbi. Djaaliya ze aya izo ya Rabbal Alamin. Ze aya zinu zikaye sababu. Haina ulo harimwa ndrongo zimtriyao harara. Ushindano na wandru wandzo wamtriye harimwa tabu, harimwa si sontsi piya. Haina mndru ulo pvanu ulo na ndrongo zimtabishao na uheya no siha, ula ngutsoha hasi, djaaliya ze aya izo zende zamkalme. Zimtowe harimwa tabu na shida na mashaka, zimnike za kheri. Djaaliya ze aya zinu ridjoka uzivumbua usiku wa leo zabaliye puissance ne zi secret zatsongeza wandru waka usilimu. Ya Allah, djaaliya ze aya zinu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, djaaliya ze aya zinu zikaye sababu haina mndru ulo na ndrongo yazitsahao harimwa biro, reka nguzitsaho préfecture, reka nguzitsaho la mairie, reka nguzitsaho harimwa biro, haina biro ikao mndru nguitsaho ze ndrongo izo. Djaaliya haina mndru yahundre ze ndrongo yazitsahao harimwa ye biro yaitsahao. Reka ngutsaho hazi, reka ngutsaho mapapier, reka ngutsaho dossier, reka ngutsaho ndrongo, reka ngutsaho permis, reka kodi, haina ndrongo mndru yazitsaho, ya Rabbal Alamin. يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. E Mnyezi Mngu mwinyi udjibu ze haja. Ngarihuombao, ya Allah. Djaaliya ze aya zinu ridjoka uzivumbua pvasa inu. Ne ze miracle zahe aya zinu, ze aya zinu. Djaaliya ze aya izo ya Rabbal Alamin zike sababu. Haina mwanadamu ikao ngena ndrongo za bloqueha. Na inguzandzo, hadjwandza hundre logement, hadjwandza hundre hazi, hadjwandza buwe hazi, hadjwandza fanye djau, hadjwandza fanye ndrongo, hadjwandza fanye msafara, hadjwandza yahundre mndrumshe, hadjwandza hundre mndrumme, hadjwandza hundre wana, hadjwandza hundre maesha, hadjwandza, haina ndrongo ikao mdzima ndasi ngenizo, zibloqueha, djaaliya ze aya zinu, he puissance ya heze aya zinu. Heze miracle za heze aya zinu. Ho utukufu wa heze aya zinu. Zidzube zike sababu ze ndrongo izo zidébloquehe ya Rabbal Alamin. E ulo na mariziki ya bloqueha uyabuwe umnikeyo. E ulo na mariziki mashashi ze aya zinu zike baraka uwendjeze mariziki ya Rabbal Alamin. Haina ulo na mariziki yalo mendji ze aya zinu zike sababu uyabariki ye mariziki yao. Haina na mariziki yalo hule ze aya zinu zike sababu e mariziki umbeshe karibu nayo. Haina ulo na mariziki yalo karibu umbuliye mariziki mema urudi umnikezo. Haina ulo na mariziki yalo ho baharini yaheze pvo dju umnikeyo. Ze aya zinu zike sababu ye ulo na mariziki ho mbinguni zidzubise mariziki yao umnike. Haina ulo na mariziki ho ntsini mwe arudhi ze aya zinu zike sababu uheze mariziki yao haraka unike na mdzima ndasi ikao ye mariziki yahe nguyatsaho ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu ngarihuombao ya Rabbal Alamin. Wende udjuo ze tabu zahatru, wende udjuo ze shida zahatru, wende udjuo ze haja zahatru, rihuombe ya Allah, he madzina yahaho matukufu, ne ze swifa zahaho nyitukufu, ne le dzina lahaho kuu ikao, haina yahuomba he le dzina ilo wo humnika ze haja zahaho, he le dzina kuu ilo, باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت, ngarihuombao ya Rabbal Alamin, urinike ze haja zahatru, udjaaliye ze aya zinu, randzu ndo wakati unu, raha ridjatimize darasa inu, radjuha sontsi piya, ze aya izo zike sababu risamihilwa e madhambi rayafanya. Haina mdzima ndasi ye madhambi yayafanya, djaaliya risamihiwa. Haina mndru mdzima ndasi yafanya madhambi, sontsi piya si wanadamu, ngasina makosa, ngasina erreur, urisamihi ze mbi razifanya piya, ne ze ndjema ibada yabidi rifanye razirantsi, na haina ndrongo ndjema warambiya rifanye ratsu ifanya risamihi, na haina mbi wamba rizirantsi razifanya risamihi, ne ze ndjema wamba rifanye razifanya nayi risamihi, izo rafanya ndro rikubaliye uzendjeze, izo rafanya nayi risamihi tsena uzikubali, urinike mwiso mwema, uridjaaliye ndasi no warizaya, no wana hatru, no wandruwashe hatru, rike wandru wa mbepvoni, urinike za kheri, usamihi wadzadze hatru, no wababa hatru, no wana hatru, no wandruwashe hatru ze mbi, urisamihi ze mbi pvatru, usamihi wafu wahatru ze mbi zahao, uwarehemu pvao makaburini waliyo, ho utukufu wa heze aya za usiku wa leo unu, ngarihuombao he madzina haho. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الواحد، الواحد القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم. اللهم إننا آمنا بكتابك وآمنا بالقرآن، آمنا برسلك، آمنا بمحمد صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء والمرسلين، آمنا بكتابك، آمنا بالقرآن، آمنا بما جاء به الرسل، آمنا بكتبك، آمنا برسلك. نسألك اللهم وأنت الله العزيز الغفار، مكور الليل على النهار، فالق الإصباح وجعل الليل سكنا، إن الله على كل شيء قدير. يسر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف. يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. فرج همومنا، نفس كروبنا، اقض حوائجنا، اشفنا من كل مرض، واشف مرضانا، فرج همومنا، نفس كروبنا، اقض حوائجنا. يا وهاب هب لنا، يا وهاب هب لنا، يا فتاح افتح لنا، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا لطيف الطف بنا، يا عفو اعف عنا، يا كريم أكرمنا، يا عليم علمنا بما ينفعنا وينفع أهل وينفع الأمة. اللهم اجعلنا لك شاكرين ولك ذاكرين وفي طاعتك راغبين. اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على النبي محمد الأمين. وسلام على عباده المرسلين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Wananya wa Isilamu, wababa mwandzao ye dini, wanashe wahatru mwandzao ye dini, wadzadze mashababi mdjiliwao ne dini, na ngamdjuo uka nganyina ndrongoo zindji ho malahoni hanyu, ikao ze ndrongoo zindji izo mdjodjuwa mkentsi mdozangaliya, nanyi mzirantsi mzidiwaza, ili mdje mdunge ye mirongo ya Mnyezi Mungu, mwishileza Mungu na mtrume, hahonesa ye imani yahanyu, hahonesa usilamu wahanyu, hahonesa uka nyi handze dini, ze politiki zo kambali, ye ze ndrini zikambali, ze mipira zikambali, ze hazi zahanyu mzirantsi mbali, muhantsi ze politiki mbali, muhantsi mipira, muhantsi ze hazi, muhantsi ze ndrongo zo pia ili mkentsi mwishile dini ya Mnyezi Mungu. Watukufu, baanda ya uhimidi ya Mnyezi Mungu yaumba ye dunia yinu yadzubisa ye Qur'an, na utsaha ze rahma za Mnyezi Mungu zendele Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, ngani mwambiyoni nyontsi pia, إني أحبكم في الله, ngani mwandzoni ha sibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ngana ndiso, إني أحبكم في الله, ngani mwandzoni ha sibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa kheri, baada namwambiyani uka ngani mwandzoni ha Mnyezi Mungu, ngani mreyoni ze salamu za usilamu, nimwambiyeni nkado ya pvili ukana, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngani mwambiyoni tsena ukana, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa imani na mahaba. Ngamwandzo mwangaliye foto tsalinu randzi ndjo mnikane video rendelee ne ze habari zidjoka udja pvanu apvasa. Ngamwandzo mwangaliye foto tsalinu la mndru tsoyi handani ili mwone mndru woyi, baanda yapvo ridjwa hudja randise ze video. Watukufu wa imani na mahaba. Na mwangaliye le foto la mwando, ba ngamina mafoto mendji na video zindji ridjoko ndo mnikani ne mtsomeani ze aya. Na mwangaliye e mndru woyi mumwone ndro. Woye hambwa Professeur Thomas. Ohawo Angleterre. Professeur Thomas. Ohawo Angleterre. England. Ohawo Angleterre. Hula i capitale riko hamba Londres. Na randise woyi ridjo udjo wasaya. Professeur Thomas. E hafanyadje Professeur Thomas? Woyi nde mndru wa handani kawo yeze aya za Qur'ani Mnyezi Mungu yarivumbuliya owandru wambwawo إرم ذات العماد. Ridjoka wone video apvasa bo watukufu. Owatsu amini Qur'ani wadjona hama izo ndrabo. Sha randzi eya découvre ze ndrongo no mahala ye mzungu, ye tsi isilamu, yapvo ze ndrongo ngizo na puissance. Ye Qur'ani ivumbuwa, yamba ukana, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. والشفع والوتر. والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. إرم ذات العماد. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Fundi pveza wandise ridjo udjo eza saya. Enga mwonao ze nyumba izo mzionao. Izo nde mbapvi yabaki ye trace. Na mndru angalia ze nyumba izo, izo nde mbapvi zabaki harimwa ze trace. Ezi ni nyumba nda zipvi bo fundi? Izo nyumba zilo hontsini mwe arudhwi, ngizo hontsini mwe arudhwi, e baina ya Sana na Hadharmoti, oharimwa ye ntsi ya Yemen. Ngiyo entre ya Sana na Hadharmoti, oharimwa ye ntsi ya Yemen. Ze nyumba izo, ngapvo nyumba zawahwa ha dhahabu na fedha hontsini zadjomoha zahawa. Ngapvo na pvale wokozi wahwa Mnyezi Mungu havumbuwa harimwa Qur'ani, harimwa والفجر hamba إرم ذات العماد. Ngapvo wanadamu ikao nde kaumu Adi. Wakana nyumba za poto nkunku. Wakana nyumba watsoka ushinda wawaha hontsini mwe arudhi. Wawaha nyumba pvoko kapvatsi wanadamu wadjo udja duniani washinde wazifanye. Mnyezi Mungu hamba, إرم ذات العماد. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Kapvatsi nyumba zidjo ushinda zifanyiwa hama ndizo tsena duniani pvanu. Bahi ze nyumba izo zaho wandru wao. Ezi nzifanyiwadje, tuliya uhentsi le fidjo, ndo honese mafoto randzi, ndjo uheleze namna ze habari zakaya. Basi randzo wakati wahe kaumu Adi. Yapvo ngodjuwe izo ndjoka uhambiya. Tsi ndo wakati wa Mtrume Muhammad, swallallahu alayhi wasallam. Tsi ndo wakati wa Mtrume Isa. Tsi ndo wakati wa Mtrume Musa. Tsi ndo wakati wa Mtrume Sulaimana. Tsi ndo wakati wa Mtrume Ibrahima. Apva yahe mitrume wao piya. Izo siècle des siècles. Siècle des siècles. Namwambe takbir. Siècle des siècles. Mtrume Hudi, yo baanda Mtrume Nuhu. Ani Hudi, yo wo mdjuhu wa Mtrume Nuhu. Basi ngali irandzo mwando wahe duniya. Baanda mbaba hatru Adamu yaumbwa, yeye hadja baanda yapvo Mtrume Nuhu. Baanda he mina Shithi na wawo na Idrisa, Mtrume Nuhu hadja. Basi baanda Mtrume Nuhu, Mtrume Hudu. Iyo hale, ça fait longtemps. Milliers, des milliers, des années, des années, des années, siècles, des siècles. Mnyezi Mungu hazivumbuwa harimwa ye Kur'ani, والفجر وليال عشر. Hamba ngani mlapviyoni ne alfajiri ne ze ntsu 10 zaho mwezi wa Dhulhijja za mwando. والشفع والوتر والليل إذا يسر. Kapvatsi wakati wa tafsiri izo rahaba wundi karitsi harimwa ye tafsiri he sura. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. Eka mdjaona ezadjiriya ye kaumu Ad, Irama, oharimwa wo mdji wambwao Irama, ذات العماد, wakana ze nyumba nkuu nkuu nkuu, التي لم يخلق مثلها في البلاد, ikao kapvatsi wandru wadjo ushinda wafanye ze nyumba hama ndizo, e wanu nda wapvi bo fundi Irama. Ishiliya bo mkana baraka randzi, ze nyumba zinu, e yazi découvert, uwo tsi Mwisilamu, Mwarabu wala Mwafrika. Uwo mzungu ohawo Angleterre. Nde ya découvre ze nyumba zinu, zilo ho ntsini mwe arudhwi, zabaziwa ho ntsini mwe arudhwi, kazitsi zidzihwa ho ntsini mwe arudhwi. Mnyezi Mungu pvo yapveha le baya yakauwazamisa yawangamize, ze nyumba zinu tsa zinu zidja ziparisiwa, randzi ze siècle izo, tsasi ridje ye zama zinu, zidja ziparisiwa zila nyumba zavumbulwa ni والفجر وليال عشر. E yazi découvre handani, ye hambwa Professeur Thomas. Hashangaya pvo yaona, pvo ya découvre haparo wandru hashangaya amba ezi nda zipvi zinu, ezinu nyumba ndazi. Wandiso fanya ze recherche wadjuwe ze nyumba, nariwone video ya pvili yahe hadisi inu, ba tsanga mbanga mina ndrongo zindji zahe Kur'an. Nandzo nimonese inu ke Kur'an inu inde mirongo ya Mnyezi Mungu. Nimonese inu ke izo Mungu yahamba izo inde Kur'an ya Mnyezi Mungu. Na nimonese ni video ya pvili yahusu ye kiswa yahe Irama Dhatil Imad. Ngendjo humninkaniza sa tsena, au katsamba wandzo ndo mninkanize aya ne darasa, nimninkani ezahe madokteri, nezahe maprofeseri, waelewe uka inu nde Kur'an ya Mnyezi Mungu. Baanda yapvo bo watukufu, ye Irama wanu nda wapvi, ili ndo unika ze video zehenda no wandru wavumbulwa opvanu. Ngapvo mndru wambwao kaumu Ad. Mndru angalie video ili mndru wona ze habari. Tsitowa ze ima endini, ze udini. Mndru angalia. Irama Dhatil Imad. Wanu wandru ikao Irama Dhatil Imad. Kaumu Adi, wo mndru yadwambwa Adi. Hakana wana waili. Ye mdzima ye hambwa Shaddadi. Mndru angalia ze image après ndje ndo mwambiyani. Hakana wana waili, ye mdzima ye hambwa Shaddadi. E wa pvili ye hambwa Shadid. Mndru yado hambwa Adi. Hado hambwa Adi. Wana hahe waili, ye mdzima Shaddadi. Mndru angalie ngamwonao ze image, ye mdzima ye hambwa Shaddadi. Ye mdzima ye hambwa Shadid. Halafu waka matajiri. Wakufuru Mnyezi Mungu. Woyi Shaddadi nde yakauwaha wo mdji unu wambwao Irama Dhatil Imad. Na mndru angalia ze nyumba o mahala zaparisiwa. Ziwahwa hata ngapvo zawahwa, subhanallahil azim. Ziwahwa ho ntsini mwe arudhi, ho ntsini mwe milima, nyumba pvo kawa hata zasa zimenyeha, ngapvo hata zaka zawahwa ha dhahabu, dhahabu. Haukana woyi Irama, o mdji wa Irama na mwishiye, woyi Shaddad. Hamba hatoreya Mnyezi Mungu, harimwa wo mdji wa Irama. Pvoko wo hambwa Ahqafi tsena. Ahqafi, ho mahala pvwalo kafu djindji ndrondrondro. E Kur'ani yeleza. Wako hambwa indrini? Al-Ahqaf. Yo mahala pvwalo kafu djindji ndrondrondro. Halafu na mdru angaliya ze nyumba bo watukufu. Ne namna e professeur wo yakautsaha ze recherche zahahe, yende yaparise ze nyumba izo ne ze tarehi, hata yafanye livre, yaeleze ze habari zinu, wandru washangaye dunia. Basi haka udja halafu yadje yahundre uka zinu zivumbulwa harimwa e Qur'an. Yapvo ndo pvwalo e débat. Hauka pvanu zinu pvo yaziparisa, hawono ka hadja na ndrongo pvo kao kazidja paro djiri duniani, ngudjo kaudja parisa uka zinu ngizo harimwa ye Qur'ani yaerewa Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Woyi Shaddadi, na mwishile kiswa mwando djari mwazeme, woyi Shaddadi, afanyadje? Shaddadi hata hatore ya Mnyezi Mungu. Hamba ngwandzo yawahe mbepvo duniani, yawahe nyumba zitsona mfano duniani. Ngwandzo yawahe paradis dans ce bas monde, woyambwa Shaddadi. Haundjiliya ye ntsi no wandru piya. Haundjiliya ze dhahabu, ze oro, ze diama piya. Hambiya wandru wende watsahe pvahanu, hutso udjulwa, wende wawahe nyumba, watriye miro ya madji, wawahe dhahabu, ngandza uwake nyumba za uwahwa ha poto nkunkunku, ze poto nku izo zikaye, baanda apvo watrilwa na nyumba za dhahabu, haeleza namna hazo, hata ye nyumba ya dhahabu piya yatore ye Mnyezi Mungu, woyi wambwa Shaddadi. Bahi Shaddadi o wandru wende wamfanyiliya le djumba, wamfanyiliya ye nyumba nkuu, wamfanyiliya ze nyumba ndjema ndjema izo, na apvo wawaha hontsini mwe milima na izo piya, sha hari damba katswandza ze nyumba zile hontsini mwe milima yafanyiwa zinu Irama zinu, harimwa mdji wa Irama, sha ngwandzo yafanyiliwa mbepvo ya nyumba ya dhahabu na fidjo, yawonese Mnyezi Mungu kana yende mwendza nvuu ngena mbepvo yahahe pvahe duniani. Basi we mataalam, wende wakauwaha ze nyumba hontsini, wende wazilekeza, nyumba za diama, nyumba za dhahabu, wazilekeza hata basi. Na ye kaumu yinu waka wandru wana nvuu, wakana nvuu ndrondrondro ye kaumu Adi wanu. Na mwangaliye randzi ze image zakautsahwa ne maprofeseri mahodari wahe géologie wahe ardhi, wakauziparisa. Basi o wandru wanu wakana nvuu, pvoko hata eziba. Nde ziba ziparisiwa ye ziba oharimwa ze nyumba zinu. O wataalamu wende wakaufanya recherche ye ziba, wadjuwa ka ezinu ziba za maha minga. Wo udjuwa wangala mndru yahafa wakaza mashini harimwa eziba wadjuwa woyi mndru yahafa ngasina 1000 ans au 2000 ans au maha shihwi. Basi harimwa ze nyumba zinu, waparise ziba za wandru wahe kaumu Adi. Ya Allah, hata eziba ziparisiwa harimwa ze nyumba zahe kaumu Adi. Mnyezi Mungu azihantsi hata ezama zinu yadje yawonese ziba, ziba. Wandru wawo emdru mfupvi nde yakana metera 6. 12 ziraa. Emdru yakana 6 mètres, owule wo nde mfupvi oharimwa owandru wako harimwa omdji wa Irama. Yapvo ngudjuwa ka wandru wakana nvuu, wakana mali, wakana nvuu, wakaufanya zindji na zindji. Subhanallah. Emfupvi, wo nde ambwa wo nde mfupvi mfupvi, wo nde mkuti. Ule mkuti, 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 nde mndru yakana 6 mètres owule. Yapvo we hambwa nge mfupvi. Sisi wanadamu rewona mndru wa 2 mètres mndru ushangaya. Ha, 2 mètres. Rewona mndru wa 3 mètres mndru ushangaya. Wangena 3 mètres. Wandru ushangaya hata mndru ambilwa ngena 3 mètres. Basi wawo, ye mkuti, ye mfupvi, nde yakana 6 mètres. Eka ngena 6 mètres, yapvo yahambwa wo nde mkuti, wo nde mfupvi, oharimwa wandru wambwa wo nde kaumu Adi wanu. Basi owandru wanu, wende wawashiya ye mfaume wo Shaddadi, mwana wa Adi. Hawashiwa ye nyumba ya dhahabu izo ne majumba ya bizarre yatsuparo fanywa duniani. Basi usiku yakahandza yende yafanye inauguration, yende yatsamiye ze nyumba izo, hakandza yende ya inaugure ze nyumba izo, basi pvo yahenda yandza uyende ya inaugure ze nyumba izo, eza djiri nda zipvi bo fundi.